NunaMinerals aningaasarlioreersoq suli nalorninarnerusumik inissisimalerpoq. 2014-imummi 85 millioner koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Siulersuisullu ingerlatseqatigiiffik annaateriarniarlugu qaammatip naanerani immikkut ittumik ataatsimeersuartussanngorput. Inuugujoq, qulequtarisatsinnut atatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat maani pulaartigissavarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni atassanik ujaarlernermik pigineqatigiiffik NunaMinerals A/S aningaasatigut ilungersunartorsiorluinnartoq aatsitassarsioqatigiiffiullu massakkut inissisimanera tunngavigalugu atorunnaarsinneqarsinnaasoq ingerlatseqatigiiffiup ullumi nalunaarutigaa. Aatsitassarsioqatigiiffik NunaMinerals A/S qamani allaffeqartoq aningaasameerpoq. Imalu ingerlatseqatigiiffimmi aqutsisut nalunaarummi allapput. Ingerlatseqatigiiffimmi aqutsisut ukiuni marlussunni kingullerni ingerlatseqatigiiffiup amerlanerusunik aningaasalersorneqarnissaa sulissutigisimagaluarpaat. Tamannali ajoraluartumik iluatsinneqarsimanngilaq. Ingerlatseqatigiiffiup immikkut ittumik ingerlatsinerata aningaasalersornissaa ingerlatseqatigiiffimmut aamma ajornakusoortuusimavoq. Ingerlatseqatigiiffik januaarip naanissaata tungaannaanut massakkumut Namminersorlutik Oqartussanit aningaasaliiffigineqarpoq. Tamatumali kingorna ingerlatseqatigiiffik ingerlaqqissanersoq suli nalunarallarpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu siunissaa januaarip 29-ani immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarnerani aalajangiiffigineqartussanngortoq NunaMineralsip pisortaa Ole Kristiansen KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Ullumili ulapputeqarninni pissutigalugu apersorneqarnissaminut piffissaqannginnerarluni. NunaMineralsilli aningaasarliornera pillugu pisortap siorna aprilimi ima nassuiaateqarpoq. Aatsitassani ujarlernermi ingerlataqartunut ajornakusoortorujussuusimavoq. Taamaattumik tassa ukiuni kingullerni aningaasaqarniarneq ajornerujartuinnartutut inissiartorsimalluni. Ingerlatseqatigiiffiup 2014-imi 85 million koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu aningaasameernera pissutigalugu aamma aatsitassanik ujaarlernermut aningaasartuutit naatsorsuutitigut immikkut ittumik 0 koruuninut nalikilliliiffigineqarput. Taamaalilluni pilersaarutit ingerlanneqaraluartut akissaqartinneqannginnamik unitsiinnarneqartariaqalersut NunaMineralsip siulersuisuisa aalajangiuppaat. NunaMineralsip januaarip naanissaata tungaanut ingerlaannarnissaa anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmut siorna 4,5 million koruuninik taarsigassarsititsipput. Ingerlatseqatigiiffillu annaateriarniarlugu piginnittut immikkut ittumik januaarip naanerani ataatsimiitinneqarpata NunaMinerals siunissaa aalajangiiffigineqarumaarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, NunaMinerals oqaluttuannanngussava? Naamik, soorunami massakkut ataatsimeersuarneq takutikkumaarpaa susoqassanersoq. Aamma oqarsinnaavunga naalakkersuisuugallartut ukiarmi november 27-aniugunarpoq, tassani immikkut ittumik aningaasaliipput, tassa atertippaat NunaMinerals 4,5 millionik. Taakkulu piumasaqaatitaqarput, tassanilu aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq akuersikkiarlugu aningaasanik atikkerneqarpoq piumasaqaatitalinnik. Tassa uani ataatsimeersuarnerup imaluunniit tassami ataatsimeersuarnissap ingerlanneqarnissaanut aningaasataaruteriissasoq, aningaasataaruteriivissasoq, ilaatigut oqaatigineqarpoq. Ataatsimeersuarnerup kingorna qanoq ingerlanneqarnissaa takorloorneqarami? Tassa siullermik oqaatigerusuppara 4,5 millionit atikkerneqarmat ersareqqeqqissaartumik oqarfigineqarput, piumasaqarfigineqarput, tassani aamma piumasaqaatiniillutik. Tassa pilersaarimmik qanoq ingerlanneqarnissaa taanna siunnerfilimmik selskab qanoq ingerlanneqarnissaa taanna takorluueqqullugit aamma anguniagaqaqqullugit piumasaqaatitaqarpoq. Taavali aamma massakkut qaammat uuma naanerani, massakkut qaammat naanerani uanerpiaq. Tassa naatsorsuutigissavarput aningaasat aap nungussimassappata sooq pilersaariseersimanngillat taava qanoq iliorteqarsinnaanissamut tunngatillugu ila aningaasanik Pilersaarisiortoqarsimanngippat taava aningaasaleeqqissinnaanngilarsi. Tassa uani soorunami piumasaqaatit assigiinngitsut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersineratigut piumasaqaatigut nereqqitaraliit taakku qulakkeertariaqaratsigit. Ungasinnaasumik pilersaarusiorteqartariaqarpoq, qanoruna itseqassava. Massakkut soorunami orniginanngikkattoorpoq selskabip taanna mutineqarnissaa, kisianni aqitseriaaseq allanngortariaqassooq ingerlaqqissappat, uagut tassani aamma Namminersornermut Oqartussat piareersimavagut arlaatigut iliuuseqaqataassalluta, taamaattorli ingerlatseriaaseq massakkut ingerlasinnaanngilaq, uani qaammatit kingulliit marluk piumasaqaateqarfigineqarnikuupput, pilersaarusiami aggiissagutsi taava taanna nalilersissavarput. Kisianni ulloq manna tikillugu massakkut januaarip 19-iat takusaqanngilagut Nunamineralsininngaanniit. Ajuusaarnaqaaq taanna. Nunaminerals, Namminersorlutik Oqartussat 30 procentinik pigivaat. Annaanniarlugu tamakkiisumik piginneqataalernissaq takorloorneqarnerluni susoqanngivippat? Massakkut arlaatigut ataatsimeersuarnermut tassa taakkuussaapput aalajangiisussat. Uagut tassa 33 procentiinnaat pigivarput. Sinneri taakkua apeqqutaapput aamma qanoq oqariartuuteqarnersut. Tassa matitissinnaavaat imaluunniit arlaatigut iliuuseqartoqarsinnaavoq. Kisianni uagut arlaatigut periarfissamik soorunami Nunaminerals aqqaluunniit ingerlaqqinnissaa arlaatigut ingerlatseriaatsimi allamik takorluuilluta taanna piareersimaffigisinnaassavarput, kisianni iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aningaasaleerusuttut allat aamma peqatigalugit, taamaattorli ataatsimeersuarnermut uani takulaartariaqartigu qanoq inerneqarumaassanersoq. Tassa imaappoq naggataarluinnaatigut, pilersaarummik saqqummiussoqanngippat Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqqinnianngillat. Tassa uani pilersaarummik qaammatit marluk matuma siornatigut piumasaqaateqarpugut. Taannalu ulloq manna tikillugu Nunamineralsiminngaanniit apuunneqarnikuunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu. Arfininngorpat januaarip 24-ani 15-issaat unnuk kulturisiortoqassaaq. Tamatumunngalu atatillugu Nunatta Atuagaateqarfia immikkut saqqummersitsivoq. Saqqummersinneqartut ilagaat ukiut ingerlanerini unnuk kulturisiortitsinernut atatillugu aviisini allaaserisat, eqqumiitsuliortut tikisinneqartarsimasut suliarisarsimasaat, nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu aaqqissuussinermut atatillugu assilisarsimasaat, aammalu unnuk kulturisiornernut atatillugu KNR-ip ilanngutassiarisarsimasai. Unnuk kulturisiornissamut pilersaarutit assigiinngitsut nittartakkami kulturnaat.gl-imi takuneqarsinnaapput. Kommunit akornanni meeqqanut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartunut aningaasartuutaat assigiinngitsupilussuupput. Allaat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut meeraq ataaseq avataanut inissinneqartartoq qaammammut ilaatigut 115.000 koruunit tikillugit aningaasartuutigineqartarsimavoq. Tamanna kommunit unamminartuutippaat. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit namminersortut paaqqutarinnittarnermut akeqartitsinerat akisunerpaapput. Meerarmi ataasiinnaq ukiumut 1 million koruuninik kommuninit aningaasartuutigineqarsinnaasartoq sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaraarput. Men omvendt så er vi så også mere presset på Taamaakkaluartoq uagut artukkipajaartarneqarnissarput akuerinnartariaqassavarput. Ullormi unnuarlu paaqqinnittarfiit akigisittagaat akisugaluarpataluunniit akuerinnartariaqassallutigu. Namminersorlutik Oqartussat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiutaanni assersuutigalugu Røde Kors Børnehjemimi meeraq ataaseq qaammammut 71.000 koruunit missaanni akeqartinneqartoq namminersortumi assersuutigalugu Kangerlussuarmiittumi Orpikkami qaammammut akunnaallisarlugu 111.500 koruunit missaannik akeqartinneqartarpoq. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni namminersortuni akisunerpaat ilagaat Kangerlussuarmiittoq Orpigaq arfineq-marlunnik maanna paarisaqartoq. Det, der er årsagen til, at vi så kan rumme nogle af dem, som ikke har været kunne rumme andre steder, og tidligere blevet sendt til Danmark til også nogle dyre pladser dernede, at dem kan vi faktisk Allani inissaqartinneqanngitsut akisoqisumik Danmarkimukanngikkuni uagutsinni inissaqartitsilluaratta tigusinnaasarpagut. Men omvendt så er vi så også mere presset på Taamaakkaluartoq uagut artukkipajaartarneqarnissarput akuerinnartariaqassavarput. Ullormi unnuarlu paaqqinnittarfiit akigisittagaat akisugaluarpataluunniit akuerinnartariaqassallutigu. Sulisut pisinnaasaat meeqqallu qanoq immikkut ikiortariaqartiginersut matumani naliliiffeeqqissaarneqartarnerat erseqqissaatigineqarpoq. Men jeg kan sagtens forstå, at det er nogle børn, som trækker nogle store udgifter, men det er også nogle børn, der er blevet så dårlige, kan man sige, og ikke har modtaget den hjælp, de har haft brug for i mange år. Meeqqat isumagineqarnerat akisusinnaanera paasisinnaalluarparput. Meeqqammi taakku ukiorpassuarni pissusissamisut pineqarneq ajorsimapput. Taakkuli Danmarkimut Kalaallit Nunaannulluunniit inissinneqaraluarpata isumagineqartarneri tamatigut akisujuaannartuuvoq. Taamaammallu kommunit aningaasaqarniarnerinut artukkiissinnaasarnerisa paasisinnaalluarparput. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit namminersortut meeqqamut ataatsimut akikitsitaminnik nammineq aalajangersaasarput. Illuatungaani Namminersorlutik Oqartussat pigisaat meeqqamut ataatsimut akikitsitaminnik KANUKOKA-mut isumaqatigiinniartarlutik. Angerlarsimaffiup avataanut inissiinermi aningaasartuutit kommuninit 2014-imit januaarip aallaqqaataani tamakkiisumik akilerneqartalerput, siornatigut aningaasartuutit kommunit Namminersorlutik Oqartussanillu avinneqartarnikuugaluarput. Taavalu allarluinnarmut. Qanga angerlarsimaffiit ilaat uffarfeqanngikkallarmata atuarfimmi eqaarsaarnerup kingorna uffartitaasarneq alutorineqartarsimavoq. Ullutsinnili taamatut periuseqarneq nuannarineqarpallaanngilaq. Ullutsinni angerlarsimaffiit amerlanerpaartaat uffarfeqarput. Atuarfimmilu eqaarsaarnerup kingorna uffartarneq innuttaasut naapitatta apeqquserpaat. Atuarfimmi eqaarsaarneq nalinginnaavoq. Eqaarsaarneq soorunalimi kiagunnartarpoq. Eqaarsaareernerup kingorna atuaqatit ataatsimut uffaqatiginissaat meeqqat atuarfiini piumasaqaataavoq. Taamaakkaluartoq eqaarsaareernerup kingorna atuartut arlallit uffarusunneq ajortut atuarfinni apersukkatta arlallit misilittagaqarfigaat. Klassit tamarmik atuartoqarput eqaarsaareernermi kingorna uffarusunneq ajortumik. Atuarfitsinni uagut ataatsimoorussamik maleruagassaqarpugut eqaarsaareernermi kingorna uffartoqartassasoq. 1970-ikkunnut uteriarutta taamani angerlarsimaffiit nammineq uffartarfeqanngillat. Taamanilu atuartut eqaarsaareernermi kingorna pinngitsooratik atuarfimmi uffartussaatitaasarsimapput. Eqqaamasaqarfigivara ataatsikkorsuaq uffagaasartugut, taava atuarfimmi sulisoqartoq arnat marluk uffaasartut. Ilai kumillugit. Aasaannakkut pilersugaagami imarmik pilersorneqarsinnaasarami taamaammat ukiut tamaat eqqarsaatigalugu angerlarsimaffimmi uffarfeqannginnatta. Taamaammat atuarfimmi uffartitaagatta aamma alutornartorujussuusarpoq. Uagut taamani angerlarsimaffitsinni uffarfeqanngilagut. Taamaammat immaqa iluaqusuutigisartorujussuunikuuarput atuarfimmi uffarnissarput aammalu erinigisarnikuullugu. Naak qanga atuarfimmi uffartussaatitaaneq nuannarineqarluarsimagaluartoq ullutsinni eqaarsaareernerup kingorna uffartussaatitaaneq meeqqat ilaanniit nuannarineqarpallaanngilaq. Ingammik inuusuttuaranngulersuni. Massakkut nammineq qitornaqarnera eqqarsaatigalugu oqarfigisarpara atuarfimmi uffarusunngikkuni uffassanngitsoq. Taava angerlaruni uffassammat, uffarsinnaammat. Imaappoq massakkut periarfissaq annertunerujorujussuuvoq qangamut naleqqiullugit. Uanga meeqqakka eqqarsaatigissagikka piumanngippata soorunalimi ataqqissavakka. Uffarusunngippat uffassanngilaq, angerlarluni uffarsinnaavoq, taava immaqa illuit tamarmik uffarfeqarput. Atuarfimmi eqaarsaareernerup kingorna uffartarnissaq atuarfiit apersukkatta arlallit pingaartutut isigaat. Timersoraanni kiagunnarpoq. Taava aamma kiagunnikuulluni atisat kiaguffiusimasat aamma atukkat isugutsernikut. Atoraanni aamma kiagussunnik isugutak aamma peqqinnarpallaanngilaq. Taamaammat sapinngisamik uffartussaapput. Inunnik allanik uffaqateqarneq inuttut ilinniutaasinnaasoq naapitatta ilaata oqaatigaa. Uffarniaraanni taamatut inuppassuit akornanni ima killissamik qaangiinerusinnaavoq. Kisianni aamma inuttut ilinniutaasinnaavoq imminut takutinnissaq. Atuarfimmi eqaarsaareernerup kingorna uffartussaatitaaneq aalajangersagaavoq. Ullutsinnilu angerlarsimaffimmi uffartoqarsinnaammat aalajangersagaq pisariaqarsorineqanngilaq. Isumaqarpunga uanga tassa massakkut taanna immaqa aalajangersakkami pisariaqarpallaanngikkaluarpoq pinngitsoornatik uffassasut. Periarfissaqareeramik amerlasuut massakkut meeqqat. Ruslandip ilaani Tjetjeniami Groznymi innuttaasut 100.000-illit franskit quiassuaatiginninniarlutik atuagassiaat Charlie Hebdop titartagaanut akerliunertik ullumi takutippaat. Charlie Hebdop aaqqissuisoqarfianut sapaatip akunnerani kingullermi saassussinermi inuit 12 toqupput. Angutit Tjetjeniamiut atisaanik atortut arnat meeqqallu Allah Akbar, tassa Allah qujanarsili, suaartaatigalugu akerliussutsimik takutitsipput. Сегодня мы пришли большой болью. Ajuusaarnerput takutinniarlugu peqataavugut. Frankrigimi pisut tassa titartakkanik saqqummiinerit musliminut tamanut kanngunartuliornerupput. Uagullu eqqissaqatigiilluta inoqatigiinnissamik kissaateqarnerput takutikkusuinnarparput. Air Asiap timmisartorsuata 162-inik isimasoqarluni decembarip 28-ani Indonesiamiit Singaporeliartilluni tammartup peqqarniisaarnianit saassunneqarsimanissaa ilimanaateqanngitsoq misissuinerit siulliit takutippaat. Timmisartorsuup aquttarfiani immiussat boksit qernertunik taaneqartartut marluk sapaatip akunnerani kingullermi nassaarineqarput. Taakkulu aappaat tusarnaareerlugu Indonesiami timmisartunik ajutoorsimasunik misissuisartut inerniliigallarput. Suaranya hanya gini ya. Jadi aquttarfimmi oqaluppalunneri tusaallugit peqqarniisaarnianit saassussinermik ilimanartoqanngillat, aquttulli ulapeqisut oqaluttut kisimik tusaaneqarsinnaapput. Frimærke nutaaq ullumi saqqummersinneqarpoq. Frimærke taanna nalinginnaasuniit immikkuullariaqquteqarpoq. Frimærkemimmi ataatsimik pisinermi Arctic Winter Gamesimut 1 koruunimik toqqaannartumik tapersersuisoqartassaaq. Frimærkep assiliartaraa Arctic Winter Games 2016-ip ilisarnaataa Carsten Skoldhøjimit ilusilersugaasoq Nina Sporre Kreutzmannimillu aaqqissugaalluni. Tassa isumalipilorujussuuvoq, tassa imaappoq uagut soorunalimi oqariartuuteqartarpugut aamma saqqummiussisarpugut saaffiginnittarluta assigiinngitsutigut. Kisianni uagut sinnerlugu immaqaluunniit aaqqissuussaq una pillugu aamma allat oqariartuuteqarnerat, siammarterinerat taamatut pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nuannerluni. Soorlu una frimærke eqqarsaatigalugu allakkatigut nassiussiguit sumulluunniit ilaa nunarsuarmi nassiussisinnaavutit. Uagut immaqa angunavianngilagut taakku tamaasa frimærkep angusassai. Taamaattumillu Arctic Winter Gamesertitsinissarput Kalaallit Nunaanni taanna oqariartuut siammarterneqassalluni. Sapaatip akunnerata naanerani Kujataa anorersuarujussuassasoq Danmarkimi silasiorfiup DMI-p aarlerisaarutigimmaggu upalungaarsimanermi suliaqartussat tamarmik piareersimagaluarput. Anorersuarli takutinngitsoorpoq. Amutsivimmi angallatit amoqqasut suli qajannaarsorneqarsimapput. Sissiukkami containerit aamma suli qajannaarsorneqarsimapput. Illoqalinik tingittoornikunik suliaqarnikuuvugut igalaallu. Sanasut aamma piareersimagaluarput. Suleqatigiit amerlanerit tamarmik piareersimaqqugaluarput, piareersimapput tassani anorersoqarnissaanut. Qatserisartut aamma piareersimagaluarput. Siullermik ataatsimiigiaqqusaavut tassa kommunimut, tassa upalungaarsimanermut tunngatillugu taama anorersuartissaammat. Anorersuaq takutissappat tassa qatserisarfimmut takutissaavugut taama anorlertigitillugu. Taava qatserisarfimminngaanniit piareersimassassaagut, taama isumaqatigiikkaluarpugut. Ruujorilerisut aamma piareersimagaluarput. Eqqarsariaalanneqaaq anaana taama sakkortutigisoq. Anorersuaq taama sakkortutigisoq taaneqartoq, pinngitsoornak arlaatigut ikiuiffeqartariaqassagatta. Taakku piareersimaffiuvarput. Sekundimummi anorersuaq 55 meterinik sakkortutigisoq takkuteriataassagaluarpat sillimaffigineqartariaqartut arlaqarput. Annerpaarpaasarami anorersualeraangat, igalaat aserortoortarneri. Taakku matugasoqarnissaa sulissutigisaratsigit ingerlaannaq kalerrinneqaraangatta. Taavalu qalissiaq aamma teqqalersinnaasaramik. Tamakku sillimaffigivarput. Assigiinngitsunik pisoqarsinnaavoq, qaliarsuit teqqarsinnaapput, assigisaallu sanaartornermut atorteqqakaasinnaapput. Taavalu aamma soorlu sissiukkamiuteqarsimaguni angallatit tassa kiveqarsinnaagaluarput, angallat mikinerit. Anorersuarli aarlerisaarutigineqartoq takkutinngitsoorpoq. Soorunami pissangagatta aamma uagut illoqarfiup iluani soorlu susoqariataarnissaanut piareersimatitsillungalu aamma sulisut. Tassa kisianni qujanavissumik taamaateqaviginngilaq. Naamik pikkinaatuunngilanga. Qanormoq soorunami pissanganalaaraluarpoq taama takeqqaarlugu 55 meter sekund kisianni. Taamaatissaasimagami taamaappoq. Silassaq allanngoraanuup silarlu naalagaaginnavilluni. Soorunami pikkinaatoorpunga, qujalligalu ajoquserteqanngimmat takkutinngitsoornerani. 2012-imi illup apummit sisoorfigisinneraata kingorna upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq Qaqortumi pilersinneqarsimavoq. Naggasiutigalugu ungavartingaatsiarluta avataarsuaniit assilissanik takusaqassaagut. Assit kusanarluinnartut avataarsualiartartup tyskip Alexander Gerstip assilisarai. Taassuma ulluni 165-ini nunat tamalaat avataarsualiartaataani sulinermini assiliivini aalaakaasumik assilisittarsimavai. Nunarsuatsinnullu uterami assit 12.500-usut 6 minutsinngorlugit videoliarai. Atagu ilai takulaariartigit, assit qimerloorluarisigit, unnussiorluarisilu.